Tatu weia naunai, weia kia teo Yerusalema tilama kateko te na haukia baita ke hanona, helene haukia bomo baika. Ia te mai Galilea Betesaida hauna Pilipo helena, te hina bena te tibaha. Poki hamwe, aitana te Yesu katai hena. Pilipo iau Anderea hina bena ba te lalua te au Yesu te hina bena. Yesu eki abie bamu ne tibaha. Au meari mana hauna nuabia pao na ka aina bilaura na hanona abai kara au. Abi tohana au aina haina benemi. Witi huona haa aike eho hanoaya aike arirani na ia hanona uho abaya namo kemi aho. Ake arirani na uho boona kebara manakia. Hauha ena mauri bana muna niraona na hauna hanona ena mauri keba akaumana. Hauha hano pakaneya naona ena mauri bana muna robana ainia hauna hanona ena mauri kia ini na kia mo banai banai. Hauha au taara au kia ai hauna hanona muri uai kemai. Ba au ai hanona au taara ai hauna aboma weya. Hauwe na taara au nia ai hauna hama au ke hore ya kia ai teana. Bari hanona au uniaro ariki abatawa ina kahoma. Au ka abi. Hama au. Belaura hoana neya na aone moba mauri na au. Aha ai. Au ama ena poki tohana hanona belaura hoana neya na ikahayara. Hama awe. Atamu mobanu abina. Ba aya hakupaye mai e tibaha. Au aba abanu abina. Hayamona. Kabanu abimuena. Tou hoke aya weia na te ona lani nei, te abi te tibaha. Kupani roo. Baika hanona te abi te tibaha. Aneru ha Yesu hina bena. Yesu hina bena ke tibaha. Aya neya ne mai hanona wai kebana moni mi paunei. Ya au haai. Balurani neya na hanona hanopaka keba kairanina. Ba hanopaka neya na niobia ina hauna satani baru kateu haina. Wen au hanopaka kate tiotena au na meari mai koike kaberi na ke kate mai here eu. Ya abi neya ne hina na hanona. Ya yake ali ai ho hauna hina pouna. Tou hoke te abi te tibaha. Ai rahubu ya tauna e abi keriso hanona kemia hau banai banai. Ya hau manai mo oinu abi no tibaha. Au meari mana hauna hanona kate tiotena au. Tai hanona meari mana hauna. Ma Yesu eki abi bamu ne tibaha. Wai hanona rani papana moea kipoke katomi aho. Ea toa ai naone tomokaa. Weia na wapura kehore ai mekaya bunimi marikina. Meari ma wapura one nika hauna hanona ai ayobina ayana niyo. Ea heremia inemi hoa one tomu ai kakaumana. Weia na wai hanona ea na hauna ikatoao. Yesu ena abi neya ne bapua na mulinai, hereke e kaubo yawe pihi.